Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа алшара рымоуп ауааԥсыра анрыдҵаалалак ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа рыӡбартә еиԥш. Уаанӡа атехника ала еиқәшәамызт, иахьа атракторқәа, агәам ықәызго амашьына дуқәа, аӡиасқәа зладрыцқьо атехника, ажәакала, 14 цыра инареиҳаны атехника аахәоуп. Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Наҷҟьебиа иҳәоит, агәам зҭарыԥсо аконтейнер ҿыцқәа аахәаны ишаагаз, дара иахьахәҭоу аҭыԥқәа рҿы идыргылахьеит. Даҽаџьара ҳаргылеит, атехника ҿыц ааҳхәеит, ҩ-КамАЗк дуқәа иааҳхәеит, афронтальный погрузчик, аКамАЗқәа ааҳхәеит аӡиасқәа рахь аӡыршҭрақәа рыцқьаразы, иааҳхәеит абри аҩыза Гәылрыԥшь араион хатә ԥарала. Хымԥада, ауаа анасуа абра аӡы, нас ахыҵра иаҿуп, нас акы ықәгатәуп, ҳмашьынақәа идәықәаҳҵоит, идрыцқьоит, зегь ҟарҵоит ишақәнаго. Уаанӡа уҩыза атехника ҳамаӡамызт, абыржә аӡхыҵра аныҟаз, маи азыҳәан, усгьы исҳәон, атехника иаҳнарбеит иаҳҭахыз. Уа ҳацхрааит, абри аҩыза амашьына рыман даргьы, абри амашьына аус ду ҟанаҵеит, нас абри аӡы иаанагаз ахаҳәқәа зегьы иақәнагеит, мусорный контейнерқәа ҳраион аҿы иҳаԥсахит, абра дуқәа ыҟан, десятикубовый ҳәа изышьҭоу, уи асвалка ҟанаҵон иахьықәгылаз. Ҳара убри зегь ықәаҳгеит, иаҳхәеит, ишысҳәаз еиԥш, аҿы контейнер кубовыйқәа ҿыцқәа еиқәҳаргеит араион аҿы зехьынџьара. Ашықәс ҿыц алагамҭазы араион ахадара ахыбра аҿаԥхьа аԥсаӡ ргылахоит. Уи азы абаҳчаҿы ахаҳә ҟьаԥс ақәҵаразы аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Ҳтәыла ауааԥсыра реиԥш асасцәа ахархәара зырҭо акәны иҟоуп Мархьаултәи аӡыхь ахьыҵыҵуа аҭыԥ. Иара ахаҿра арԥшӡаразы аусура еилашуеит. Уи азы араион абиуџьет аҟынтәи иазоужьын 3 миллионк мааҭ аԥара. Мархьаул ақыҭа аӡыхь Мархьаул ахь аауа аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп. Ишыжәбо еиԥш, иахьа ахыб ахыркәшарахь инеихьеит. Анеис ҳалагоит аргылара ашәра, нас ҳалагоит аанда ҿыц аҟаҵара, аанда аахьеит, Шәача иҟоуп, иахьа иааргарны иҟоуп. Уна ишаарго еиԥш, уаҵәы-уаҵәашьҭахь ҳалагоит ақәыргылара. Анаҩс ҳара иааҳхәеит аҵлақәа ҿыцқәа, уигьы еиҭаҳҳауеит, алашара еиԥшӡараны иҟаларц азыҳәан. Араҟа аусурақәа хдыркәшараны иҟоуп ҳазҭало ашықәс азы. Фатима Гергиаԥҳа, Нарсоу Цулкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.